¿Sabías que la humedad y la temperatura pueden arruinar tu cosecha en segundos? Pero la tecnología de microondas lo cambia todo. Rápido, preciso y sin margen de error. ¿Cómo funciona? Ondas de microondas atraviesan los granos, detectando en tiempo real la humedad y temperatura. Si hay un problema, el sistema actúa al instante. Menos pérdidas, más calidad, mayor rentabilidad. ¿Quieres optimizar tu producción? La tecnología ya está aquí. Comparte este video y súmate a la revolución agrícola.